Sekali lagi kepada ibu-ibu yang akan warisan lewat gerbang yang sebelah timur, dan untuk adik-adik Ihdiru. Hayyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi salam. Alaika ya Rasul salam, alaika ya Habib salam, alaika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في كتابه العزيز الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Para pelingsir, para tokoh, para sesepuh yang tiang muliakan, para bangsawan, para raden yang tiang muliakan, aparatur pemerintah Desa Toya, Dusun Akar, beserta seluruh perangkat desa yang tiang muliakan, panitia beserta seluruh jajaran yang tiang muliakan, mamiq-mamiq haji, niniq-niniq haji, bapaq-bapaq haji, ibu-ibu hajah, jamaah laki bini, tuaq saiq, inaq amaq, mamiq niniq, jamaah masjid yang tiang muliakan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ileq kelemaq sine, ite selapuqan mauq bersilaturahmi atau bertawajuh atau bertatap muka. dalam rangka merayakan kelahiran kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen pelinggih ngaraqang Maulid Nabi, inaq amaq mamiq niniq. Bahagia tiang pelungguh merayakan Maulid Nabi. Eleq sopoq waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokol-tokol kance sahabat, kance baturne. Sambil ne nangis. Nangis ne ino, nangis terharu. Nangis siq seneng. Lantaran apa? Lantaran ada umatku yang mulia. Umatku yang sangat kucintai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase tipaq tiang pelinggih bahwa umat itu adalah umat siq maraq angkun tiang pelinggih ine. Ndeq teidup kance Nabi Muhammad, ndeq tuah idup leq jaman Nabi Muhammad. Pire taun bedene ite kance Nabi Muhammad? Laguq kecintaanne tipaq Nabi Muhammad sangat luar biasa. Sehingga tatkala datang bulan Rabiul Awal, tatkala datang bulan kelahiran Nabi Muhammad, selapuqan umat-umat ini pada ngaraqang perayaan Maulid Nabi Muhammad. Sampe-sampe pekerjaan pegaweanne sileq rau, sileq bangget, sileq kantor bueq tetinggalang untuk menghadiri perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isin bale, dulang, selapuqanne sugul untuk memeriahkan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino siq tangisang siq Nabi Muhammad, terharu, sangat bahagia bahwa padahal ndeq nuah gitaq aku, laguq imanne, ate angenne sangat cinta tipaq aku. Itulah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari, berbahagialah bahwa kita adalah umat yang selalu didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eleq sopoq riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menangis tatkala Nabi Ibrahim dan Nabi Isa alaihi wassalatu wassalam meminta ampun kepada Allah tentang umat-umat beliau-beliau. Nangis Nabi Muhammad. Teutuslah malaikat Jibril isiq Allah tipaq Nabi Muhammad. Coba ketuan ya, apa isiqne nangis Nabi Muhammad? Apa penyebabne nangis Nabi Muhammad? Datang malaikat Jibril tipaq Nabi Muhammad. Wahai kekasih Allah, apa nyuruq side nangis? Apa penyebabne epe ine nangis? Apa sebabne? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ngumbe nasib umatku. Ngumbe nasib umatku. Umatku, umatku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung ie tulak malaikat Jibril tipaq Allah. Dilaporkan apa jawaban Nabi Muhammad. Akhirnya tesuruq tulak malik malaikat Jibril tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah, tenang side. bahwa umat de selapuqanne Allah akan masukkan ke dalam surga. Setelah ne tame surga selapuq umat de, ngumbe idapne, apakah side bahagia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat bahagia tatkala umat-umatne masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, inaq amaq mamiq niniq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan ciq kangen iliq Nabi Muhammad, macem-macem angkunne. Araq siq ngaraqang maulid. Betul atau betul? Dan melaksanakan sunnah-sunnah ajaran-ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq siq ndeqne mele ngaraqang maulid. Betul atau betul? Tapi itu semua adalah umat Nabi Muhammad. Siq ngaraqang maulid, silahkan ngaraqang maulid. Siq ndeqne ngaraqang maulid, silahkan dendeq ngaraqang maulid. Ya. Ngaraqang maulid kena masih. Ndeqne ngaraqang maulid masih kena. Pada-pada kena. Ya. Inaq amaq mamiq niniq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba nengke tegite acara maulid sine. Kita ambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih. "من أحدث في أمرنا هذا." Sai-sai nggaweq sopoq amalan, nggaweq sopoq ajaran, "ليس منه فهو رد." Laguq ndeqne urusan pegawean sino, ye ngelanggar agama, ndeqne araq urusan dalam agama, maka itu adalah tertolak. Nengke maulid sine termasuk ajaran agama Allah atau melanggar ajaran agama Allah? Jari dalil ino araq dua. Dalil nakli siq kenene lengan Al-Quran kantah sunnah atau hadis. Siq kedua dalil akli, yaitu akal. Nengke ite siq hadir ini bedoe akal atau ndeq? Bedoe. Coba. Nengke ku ketuan epe. Ku ketuan pelungguh. Acara pertama ni apa? MC, apa acara pertama? Yaitu pembukaan. Betul? Acara ini dibuka dengan kalimat apa? Kalimat apa siq nenejak ite oneq siq protokol ino? Membaca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Nengke ku ketuan pelungguh. Lamun tembaca bismillah bareng-bareng, apakah melanggar Al-Quran atau disuruh oleh Al-Quran? Jawab. Suruqne ite siq Allah baca bismillah atau balaqne ite baca bismillah? Sehat side ini? Sehat akal dege? Bagus. Ngeno angkun dengan dendeq nurut-nurutang. Berarti baca bismillah termasuk urusan agama. Sai-sai miaq siq baru-baru dan tidak termasuk dalam urusan agama, maka itu tertolak. Jawab. Acara kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran. Nengke sehat-sehat siq mikir. Bedenger Al-Quran diperintahkan oleh Allah dan mendapatkan pahala, atau dilarang mendengar Al-Quran dan mendapatkan dosa? Jawab. Diperintahkan membaca Al-Quran dan mendengarkan Al-Quran. Betul atau betul? Sehat side ini? Bagus. Ndaq nurut-nurutan. Ini nakli dan akli harus dipakai. Berikutnya, di dalam hadis riwayat Imam Muslim, yang tadi Bukhari Muslim, sekarang riwayat Imam Muslim, sahih. "Man amila amalan," sai-sai nggawe sopoq pegawean. "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Laguq ndeq naraq, laguq ndeq naraq leq dalem urusan agama, ndeq naraq leq dalem agama, maka itu tertolak. Jawabannya adalah, beruq siq ketelu malik acarane baca solawat. Tembaca solawat ino tesuruq isiq Allah atau tebalaq isiq Allah? Sehat side ne? Bagus. Ngeno angkun dengan idup. Ngeno angkun idup. Neneq doang besolawat tipaq neneq. Neneq besolawat tipaq Nabi. Allah doang besolawat tipaq Nabi. Malaikat-malaikat besolawat tipaq Nabi. Ite ine ndeq tuah jari neneq, ndeq tuah jari Nabi. Karena ite butuh leq Nabi, makanya kita bersolawat dan menjalankan perintah Allah, bersolawat kepada Rasulullah. Pedas atau pedas? Ndeq nurut-nurutan ke? Akal sehat kan? Jelas dalilne, jelas akalne. Diriwayatkan lagi dalam kitab Imam Sahih Imam Muslim, wa ba'du, dan berikutnya. Fa inna khairal hadis kitabullah. Sebaik-baik Al-Quran, sebaik-baik imam, sebaik-baik bacaan, sebaik-baik kitab adalah Al-Quranul Karim. Wah ite denger Al-Quran one? Oh, wah ite baca Al-Quran? Al-Quran adalah kitab. Berarti itulah kitab sebaik-baik kitab. Wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nengke ite kumpul silaturahim maraq ngene, tesuruq siq Nabi Muhammad atau ndeq? Ite sine kenyeng kete ngaji atau ndeq? Ngaji sine tesuruq siq Nabi Muhammad kance Allah atau ndeq? Sehat side ke? Sehat. Bagus. Ini serius ini. Ndaq nurut-nurutan. Ndeq naraq nulung side leq kubur. Siq nulung ite no ilmu, amal. Akal, akal, ilmu, amal. Pedas atau pedas? Wa syarrul umur muhdatsatuha. Dan sejelek-jelek pegawean adalah yang baru-baru. Wa kullu bid'atin dolalah, dan setiap bid'ah adalah sesat. Mbe kenene bid'ah siq sesat, mbe kenene siq baru-baru? Leq ite pire kali ne sembahyang Zohor, pire rekaat? Ndaq jari sekeq rekaat. Ndaq piaq sekeq rekaat jep bid'ah. Lamun suruq ite sembahyang empat rekaat, maka salatlah empat rekaat. Lamun de piaq ye telu rekaat, maka itu adalah bid'ah. Pedas? Lamun solat ene mbe andang ne sembahyang? Dendeq andang Sumbawa. Lamun andang Sumbawa, dakaq de sembahyang laguq tetep side melanggar Al-Quran, melanggar kitab Allah, melanggar sunnah Nabi Muhammad. Meskipun solat kita kerjakan, laguq melanggar leq tono, maka itu namanya muhdas dan bid'ah. Pedas atau pedas? Lamun dengan ngaji maraq ngene, bukan bid'ah. Karena Nabi Muhammad pun ngajarang ngaji laeq. Lamun ndeq ngajar ngaji dong ngumbe aku ne tao sahabat-sahabat ino. Betul atau betul? Sahabat-sahabat ino ngaji ye malik tipaq murid-muridne, lamun ndeq nengeno dong ngumbe aku ne tao ie ajaran Nabi Muhammad sampe nengke. Cuman ine judulne Maulid Nabi, pengajian Maulid Nabi. Pedas atau pedas? Dengan baca berjanji, "Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla'a bismi zatil aliyah. Dengan baca berjanji bid'ah atau ndeq? Dini baik, baik. Ini kan cerita Nabi. Belajar sejarah Nabi, tesuruq atau tebalaq? Kan jaq ie membaca sejarah Nabi, no. Cuman selakar side nyebut, ya. Sehat atau sehat? Lain-lain doang. Kan jaq dengan baca sejarah Nabi. Mbe taoqne lahir Nabi, mbe taoqne wafat Nabi, ngumbe angkune bedakwah Nabi, ha? Pire sebini anak Nabi, pire bije Nabi, sai keturunan Nabi. Itu sejarah. Kitab Berjanji nu sejarah-sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehat atau sehat? No. Ka'bah leq Mekah ndaq pindah jok Sumbawa. Nah, bid'ah inu. Ndak boleh. Itu namanya bid'ah. Yang disebut dengan bid'ah dolalah adalah menjalankan agama laguq langgarne agama. Paham ke paham? Paham atau paham? Nah, lah, lamun neng gawe agama dan tidak keluar dari agama, bahkan itu adalah tuntunan agama, maka tidak disebut dengan bid'ah. Pedas atau pedas? Terus setelah selesai membaca salawat, selanjutnya adalah sambutan ketua panitia. Apakah bid'ah atau ndeq sambutan panitia? Oh, itu namanya man arafa lugata qaumin salima min makrihim. Siq aran manusia harusne taoq angkun acara sino, harusne taoq ngumbe tata cara adat budaya siq araq leq gubuk ino, perlune sampiang ie angkin ndaqne jari dengan tersesat. Ie pun perlu laporan panitia. Pedas atau pedas? Terus nengke wah ni sino terus ngaji. Oh, jelas ngaji, jelas wah. Terus embe taoqne seset coba? Coba jawab aku meh. Si embe no seset terus, si embe seset? Nah, maka oleh sebab itu, ie mpok tengen-tengen no, siq maulid, silahkan maulid. Si ndeqne maulid, silahkan dendeq maulid. Si maulid, kena. Si ndeqne maulid, kena. Si salaq ino si embe? Si nyalaqang, ie wah salaq. Serius ini. Lamun ndeqne nyalaqang, ndeqne salaq. Ye sengaqne ie nyalaqang, ie ampun salaq. Betul atau betul? Dunia sini adalah pemondokan. Dongaq bintang sedin pesisir, timuq Lombok sambelie. Coba timbang pade pikir, ite mondok eleq baon dunie. Betul atau betul? Pire lalo intah umurte inaq amaq, ite ni masih lelangan. Selesai leq dunie terus sekarat. Selesai sekarat tamat tipaq dalem kubur. Selesai dalem kubur nganti sampai tebangkitang leq kiamat. Setelah nino terus alam kebangkitan. Setelah alam kebangkitan terus alam hisab, terekeng selapuq amal te mbe siq kena kance mbe siq salaq. Mbe amal-amal ibadah ino. Terus leq padang mahsyar, beruq bareh leq terakhir araq tekene alam sorge dait alam neraka. Nono tu ne jelas. Lamun nengkene ndeq neman jelas, masih leq langan ini, dendeq pada ribut leq langan. Ditiniq sampe lamun teribut leq langan. Paham atau paham? Weh, salah ini. Weh, ita kena. Ino salah. Ini. Kan ndeq neman jelas. Gawe ye wah. Apa kitabne? Al-Quran. Ino Al-Quran. Pire sembahyangne? Lime waktu. Ino lime waktu. Sai nabine? Nabi Muhammad. Ino Nabi Muhammad. Mbe jokne haji? Mekah. Ino Mekah. Pada selapuqne. Masalah maulid, masalah Isra Mi'raj, hanya paham de leq dalem penafsiran hadis doang. Itu pemahaman. Mbe siq paling kenaq? Jemaq tesaling gitaq leq akhirat. Mbe siq leq sorga, mbe siq leq neraka. Paham atau paham? Laguq yakin, lamun tiang jaq dua-duanya tetep leq dalem sorga. Serius ini. Kenapa? Selenge-lenge pegaweante, seribut-ributte, masya Allah, cinta dan kasih sayang dan doa Nabi Muhammad jauh lebih besar daripada salahte. Itulah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka leq itu, ya, amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, leq dunia ini masih langan, dendeq ribut lalo, ditiniq sampe laun. Pedas atau pedas? Berikutnya, inaq amaq, mamiq niniq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan eleq mbe? Mbe tone lahir Nabi Muhammad? Eleq Mekah atau eleq Toya? Eleq Mekah. Mbe toqne ninggal Nabi Muhammad? Eleq Madinah atau Aiq Mel? Insyaallah. Terus, jauqangne ite agame aranne agame Islam. No. Terus iman, terus ihsan. Islam, pire rukun Islam? Pertama, syahadat. Kedua, salat. Ketelu, ya, terus keempat, kelima, haji. Masya Allah. Nah. Leq dalem kesempatan niki tiang ingin membahas salat. Lamun leq ite mbe andangne sembahyang? Mbe? Kiblat. Kiblat no bahasa Arab. Kiblat no bahasa, lamun bahasa Moyotne andang. Lamun bahasa ite? Andang. Nengke lamun jawabanne kiblat. Mbe andang sembahyang? Kiblat. Ketuane epe jemaq eleq dalem kubur siq malaikat Mungkar kance Nakir. Wa ma kiblatuka? Mbe andang epe? Mbe andang de? Buq bejawab side, "Kiblat, kiblati." Berembe? Berembe? Oh, bagus, sadar berarti kan? Ngeno ampun dengan. Jadi akli dan nakli harus disatukan. Berarti embe andang sembahyang? Nah, baru tepat. Andang dengan sembahyang adalah Ka'bah. Lamun secara andang-andang ite daya atau barat? Daya. Memang aiq mal ja daya. Lamun leq Sakra barat, Mataram barat, Lombok Tengah barat, lamun leq ite daya. Laguq kenangne adalah siq kenangne daya ino adalah Ka'bah. Jadi biasa diriq kene Ka'bah nggih. Lamun tiang beketuan, "Mbe andang de sembahyang?" Jawabanne Ka'bah. Lamun ngene daya kene aja. Ketuane side si jemaq malaikat Mungkar kance Nakir. Wa ma kiblatuka, mbe andang de daye kiblati. Ya, susah rena. Gerah nengena daye kiblati. Pedas atau pedas? Terus, lamun te sembahyang, apaq te sembahyangang te? Hah? Inaq. Oh, inaq. Apaq te sembahyangang te? Mami, semeton jari, apaq te sembahyangang te? Hah? Nah, inilah dia yang disebut dengan orang harus mengenal dirinya agar mengenal Allahnya. Apa jaq kenana manusia ini? Dia apa manusia doang ini? Manusia doang ini. Apa jaq kenana manusia? Manusia ino terdiri daripada jasad. Bedoe side awak apa ndeq? Bagus. Awak ino pire unsur-unsur awak? Pat. Angin, api, aiq, tanaq. Lamun ndeq naraq tanaq, ndeq naraq taoq de idup. Ndeq bau idup. Lamun ndeq naraq aiq, ndeq bau idup. Lamun ndeq naraq angin, ndeq tao idup. Ndeq naraq api, ndeq tao idup. Ie ampoq nengena api, ie ampoq naraq siq tesebut daraq. Urat, ie ampoq naraq angin jari urat. Aiq, ie ampoq naraq tolang. Angin, ie ampoq naraq napas. Itulah ie tekena unsur-unsur awak. Terus impan awak ini mbe taoq ne bait ie, leq tene leq bumi. Sengaqne awak sine adalah makhluk bumi, bukan makhluk sorga, laguq makhluk bumi. Lamun nalet puntiq, mbe taoq nalet puntiq? Tanaq. Lamun ne mait aiq, mbe taoq ne mait aiq? Tanaq. Lamun ne mate awak ini, mbe ojok nalet ie? Ie ampoq tekena awak sine makhluk bumi. Paham atau paham? Si mbe aran awak? Lamun tepete awak leq dalem awak, ndeq niniq kendaitan awak ino. Coba pete durus awak leq dalem awak. Mbe awak? Dadane tunjekne. Mbe awak? Nene, imene tunjekangne ite. Mbe awak? Sangkepne tunjekangne ite. Mbe awak? Impongne tunjekangne ite. Si mbe aran awak? Ine wah aran awak. Leman ujung bulu sampe ujung kaki, ie aran awak. Pedas atau pedas? Terus, si mbe kenene kelambi awak? Ini wah ini. Si popok dah ini kalau menekuak popok dah ya. Si putih pire merekne kan? Si ijo ngumbe lueqne, si bedeng ngumbe warnene, toloq lamun kotor popok te, toloq te leq lemari jemaq kadun te malik, ye kenene tangkong awak, kelambi awak. Tu sembe kenene impan awak, ini wah ini. Si araq ini puntiq, beras, jagung, aiq, ye kenene impan awak. Bagus apa ndeq? Bagus, sugih, wah. Sesugih-sugihne. Piaqang ye bale awak ini. Beliang ye montor akan pecat jok itu jok itih, jok itu jok itih. Laguq dendeq lupaq bagian awak tatkala masuk leq dalem kubur. Lamun de mumpung masih tao mandiq, pandiq diriq de, mumpung ndeq neman tepandiq isiq dengan. Mumpung de tao tipaq masjid, jauq diriq de tipaq masjid, mumpung ndeq teman tejauq isiq dengan. Betul atau betul? Sembahyangang awak de leq dalem masjid lebih bagus. Mumpung ndeq neman tesembahyangang awak de. Mbe tesembahyang, ya bareng-bareng berjamaah lebih bagus. Leq masjid lebih afdol. Mbe tesembahyang, ya mana-mana jari imam. Ndeq ne jari imam, ya leq mudi ni imam untuk sembahyang. Ndeq leq mudi ni imam, ya sap kedua ketelu lah. Ndeq sap kedua ketelu, mana-mana sap terakhir. Ndeq sap terakhir, ya mana-mana leq bawaq toq sembahyang. Pokoknya sembahyang wah. Nah, ndeq ne mauq leq bawaq, leq bale. Ndeq ne mauq leq bale, leq rau. Mumpung ndeq neman sembahyang awak te leq julun imam. Lamun dengan mate leq julun imam, taoq ne nyembahyangin ya atau leq mudin imam. Nah, mumpung ndeq neman julun imam, mudin imam taoq paling ngendiq. Pedas atau pedas? Apaq te sembahyangangne si imam ino terus? Apaq te piaqangne korang batang? Apaq te uduang te? Nah, ie pun manusia dendeq lupaq awakne untuk akhiratne. Ie pun naraq teparan sembahyang awak, wudu awak. Paham atau paham? Begitu tame awak leq dalem kubur, masya Allah. Jari impan ulet. وفيها نعيدكم للدود والتراب. Tatkala awak tetameng tipaq dalem tanaq, jari impan ulet, terus jari impan tanaq. Kegagah-gagahne, keenges-engesne, ujung-ujungne jari impan ulet. Subhanallah. Coba kita lamun araq bangken bembeq. Eh, Inaq. Nengke ketuan ni, epe Inaq. Lamun araq bangken bembeq nengke tini leq lureng ini. Kedoang ie kadang-kadang sejelo, due jelo, telu jelo, mambu ya tonde. Sehat kan? Uletan atau ndeq? Uletan atau ndeq? Bagus. Langsung lueq uletne to sekeq, due, telu, empat, sekediq-kediq angkun uletne to langsung lueq. Langsung sekeq julu. Sekeq, due, telu, terus berombok, berombok, berombok. Mbe leman ulet ino? Tono lenganne leq dalem awak te ino, awak te leman ulet ino, kakene awak te siq ngenteng adalah kareng tolangne doang. Betul atau betul? Tatkala awak manusia tame tipaq dalem kubur, bue awakne kareng tolangne doang. Ape bedene ite awak te kance awak bembeq ino? Ape bedene? Sai mbe idup bembeq? Allah. Manusia sai mbe idup? Allah. Bembeq sino mbe toqne mete impan kaken? Leq tene, leq bumi ne. Manusia mbe toqne mete impan kaken? Leq bumi. Terus bembeq ino bedoe roh ape ndeq? Bedoe. Manusia bedoe ape ndeq? Bedoe. Bembeq tao ie nganakang, ceket. Manusia tao ie nganakang, ceket. Betul atau betul? Bembeq tao ie berembok, ceket. Ape siqne berembok? Angin. Manusia masih berembok beriak isiq angin. Ape toq bedene? Inaq amaq, bedene akal, ilmu, amal, dait nasib te masing-masing. Betul atau betul? Mumpung akal sehat, carilah ilmu untuk menentukan sikap, amal sebagai penentu segala nasib tiang pelinggih di hadapan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, angkin ndaq nengeno angkun awak de, ie ampun perlu sembahyangang awak te. Pedas atau pedas? Coba, waktu ente wudu ino, iman te bait aiq, berarti iman te termasuk anggote awak. Bisuq te muan te, muan te masih waktu ente wudu bisuq mua ino, berarti muan te juga termasuk anggote awak. Bisuq te otak te, otak pun termasuk anggote awak. Bisuq te naen te, naen te juga termasuk anggote awak. Ie kenene wuduang awak. awak, terus siq ketempuh nganjeng awak, siq ketempuh ruku awak, siq ketempuh sembahyang, sujud awak, siq ketempuh tokol awak, siq bilina siq roh awak, siq piaq korong batang awak, siq kaliang kubur awak, siq kaken siq ulet. Maka oleh sebab itu, dendeq lupaq sembahyangang awak te masing-masing, mumpung ndeqne man tesembahyang isiq dengan. Pedas atau pedas? Terus lamun awak, lamun sembahyang mbe andangne? Lamun tiang beketuan inget jawabanne. Lamun sembahyang awak ino mbe andangne? Ka'bah. Mbe taoq Ka'bah? Mekah, leq dalem Masjid Haram. Ngumbe warnene Ka'bah ino? Bedeng atau putih? Bedeng. Ya. Serius aku ini. Ka'bah ino tepiaq lengan batu atau tepiaq leman Allah? Pokoknya sehat-sehat aku nakal pokoknya. Ba Ka'bah ino bedeng atau putih? Bedeng. Embe leman miaq Ka'bah ino, tepiaq leman Allah atau tepiaq leman batu? Hah? Yah. Pacu-pacu ang menang, Kak. Ka'bah ino batu atau neneq? Jujur, jujur, inaq amaq. Sai tie pelentong paoq, mun penggale penganjeng diriq, sai tie ndeqne naoq api nerake jauqang diriq. Ka'bah ino batu atau neneq? Batu bedeng atau batu putih? Ye pun aran Hajar Aswad, batu bedeng. Masya Allah. Kare sekali beketuan. Embe andang sembahyang ite? Ka'bah. Ka'bah ino ngumbe warnene? Bedeng. Ka'bah ino batu atau neneq? Berarti selama ini ite nyembah Allah andang Allah atau nyembah Allah andang batu ino? Dia jama-jama, wah, akhirnya ngarang-ngarang sembahyang. Dia ini pokok nurutang, pokok terus paham. "Wala taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taf'alun, ma taqulun." Ha? Ini rapat sembahyang ini. Amun de mabuk, didit mabuk angka. Sadar-sadar aku sembahyang. Kare sekali. Embe andang de sembahyang? Ka'bah. Ka'bah ino batu atau neneq? Batu. Berarti selama ini sembah Allah andang Allah atau sembah Allah andang batu ino? Loh, maka-makane dateng Tuan Guru Muat ini macem bahasne. Ini wah lombo-lombo arane ini. Ya kena ngaji lombok-lombok. Lamun pahala kan dia tok ruan, ngumbe ruan pahala. Meh, dia tok dia ruan pahala ke. Lamun kenyamen ne. Urusan pahala ini urusan Allah, ini urusan tite. Urusan tite ini ibadah. Urusan pahala ini urusan Allah. Betul atau betul? Urusan tite jene wani kenyamen dulang. Pada beng, saling ngebeng, saling jauhang. Ya, wah urusan tite. Terus ibadah terus. Masalah pahala surga, Allah ini pene. Dia tuh milu nembok, indah surga ino lae. Wah, araq nembok surga tene. Nah, ite cuman tugas te ibadah, te ngendeng tama surga. Urusanne beng ite kecendeq, urusanne Allah. Betul atau betul? Iya kena ngaji lombok-lombok ini. Bukan, ndeq kena ngendak, kena ngena. Yoh, kan ngene aku ngaji. Ini wah ngaji lombok-lombok. Ke, kare sekali, jawab jujur-jujur. Tegas-tegas, paham-paham, sehat-sehat. Mbe andang sembahyang awakne? Ka'bah. Ka'bah no bedeng atau putih? Ka'bah no batu atau neneq? Berarti selama ini sembah Allah andang Allah atau sembah Allah andang batu si bedeng ino? Hai, bahaya tuan guru ini yang kena misal kan. Lamun tandang tono berarti batu ino. Ngumbe terus, akas keno tandang itu kah? Ndaq. Tetep andang itu ndaq bere pindah dah andang delaun. Hai, masuk batu di itu. Ku pindah bae. Misal dengan ndaq. Batal ya. Paham ke Pendi ni? Be Teddy, mbe? Aduh, misalne le Pendi, misal. Aku ndaq gawe ya. Wah, temulit rubin ini. Andang bar, andang daya nu, Ka'bah batu inu. Aduh, anu betandang meh, lauq tandang meh. Bu lauq andangna, Allahu Akbar. Imam sembahyang Jumat andang Ka'bah, andang daya selapuan. Makmum selapuan sembahyang andang daya. Andang Ka'bah. Dateng le Pendi. Misal. Telat dateng kan. Selapuan andang daya ini, selapuan andang Ka'bah. Aku jaq lauq tu andang meh. Allahu Akbar. Niatne pade. Rekaatne pade. Taoqne sembahyang leq sekeq masjid pade. Selesai sembahyang, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Selesai. Kire-kire sembahyang le Pendi ni batal atau sah? Batal. Keberatan le Pendi. Misal. Oh, penjulu angkaq. Misal ongkat le Pendi ni. Amaq sai aranne Pendi ni? Amaq sai? Amaq sai? Amaq Pebi. Masya Allah, ha? Beci lah ya. Ketik-ketik aku ni ku nandaq ya, baru. Kereng so tiang jok ite lagu sejok dari jaq ni nua. Kereng. Anjaq papuq tiang lengan li ite taoqne. Papuq mame kenang ni papuq nine doang ya, papuq mame ite. Nah, oh, penjulu ongkat Pendi, Amaq Pebi. Imam, sai sembahne imam? Allah. Makmum, makmum, sai sembahne? Allah. Ate Amaq Pebi, Pendi, sai sembahde? Allah. Yo, lauq kandang lauq. Yo. Ndeq naraq neneq leq lauq ke. Segerah leq daya doang tu naraq neneq, segerah leq lauq ndeq naraq. Ngumbe misal kire-kire. Aku ni ndeq gua nyembah andang, laguq aku ni nyembah Allah. Kire-kire ndeq naraq ke neneq leq lauq. Ngumbe jawabanne? Sah sembahyangne atau batal? Nah, mulai ragu-ragu kan? Mun Dermaji peken Semparu, Kopang Mantang peken Jelojoq, pacu-pacu isiq beguru ngaji, angkene kene andang eleq jelo siq sopoq. Betul atau betul? Nah, ndaq tengarang-arang sembahyang angkaq. Nah, berarti harus tetaoq diriqte, sai ite, pertame ite ini awak, kedue ate, ketelu roh, keempat sir. Ie manusie ino. Bedoe side awak ape ndeq? Bedoe ate? Mene sumpaq ite sakit awakte atau sakit atente? Sakit atengku, sumpaqne aku les keno inu, sakit angenku. Ndeqne sakit awakne, laguq sakit angenne. Ie pene bedoe angen. Bedoe side roh ape ndeq? Bedoe, ie ampoq te idup. Lamun ndeq naraq roh, ndeq te idup. Betul atau betul? Bedoe side Allah ape ndeq? Iya. Araq Allah ape ndeq? Lamun ndeq naraq Allah, ngumbe aku naraq idup. Betul atau betul? Ie ampoqne manusie empat rangkep, yaitu pertame awakne, ketelu atene, keempat, ketelu, pertame awakne, kedue atene, ketelu rohne, keempat rahasiene. Ie pun araq teparan sembahyangna awak. Ie pun kedue araq sembahyangna ate, ketelu ie pun araq sembahyangna roh. Ie pun keempat araq sembahyang rahasia. Siq bahas te beruq ino adalah sembahyang awak. Pedas atau pedas? Lamun awak kembe andang sembahyang araq sekeq, yaitu Ka'bah. Tatkala ne mati awak ino, tame tipaq dalem kubur, andang tetep tebalik andangne, andang Ka'bah. Betul atau betul? Sengaq kiblat adalah andang, andang adalah kiblat, kiblat awak araq sekeq, yaitu Ka'bah siq araq eleq Mekah. Siq kedua, setelah selesai sembahyang awak, iling-iling, tatkala sembahyang awak, dendeq lupaq iringi isiq sembahyang ate. Mbe to atente? Ne, lamun atente, lamun sembahyang, embe andang awak, embe andangne ate lamun sembahyang, andang ate sembahyang araq sekeq kiblat ate, araq sekeq andang ate, lamun sembahyang ate araq sekeq andangne, embe ie, ndeq araq lain, lillahi ta'ala, yaitu Allah. Oke. Leq atende ketik ngaji karena pahala atau karena Allah? Jawab. Lamun de sembahyang karena sorga leq atende atau karena Allah? Idup te inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ie ongkat atente, ie pun ate andang naraq sekeq, ate hanyalah kiblat naraq sekeq, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedas atau pedas? Ie pun awakne harus sembahyang, ate pun harus sembahyang. Ie pun dengan lueq rajin sembahyang, laguq bareh girangne nyumpaq dengan, girangne mecah belah, girangne ngerantiq dengan. Kumbeqne pun dengan nu, sengaqne atene ndeqne mauq milu sembahyang. Awak andang Ka'bah, lamun ate andang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedas atau pedas? Tetawa pun karena Allah, salat pun karena Allah, berdoa pun karena Allah. Ie pun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pedas, pedas nggih? Pedas? Awak, pedas awak? Pedas ate? Pedas, insya Allah. Ie pun selalu zikir leq dalem ate. Allah, Allah, Allah. Nah, lanjutang terus tipaq roh. Ngono pun te idup. Ni sok mele te selamet doang, apaqne selametang doang bingung ie. Apaq te selametang ini. Leq dalem, leq kubur kan jauh ibu jai ulet wah awak te. Hah? Ngumbe angkun nang kendak nekaken ie maraq ntan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak Nabi Muhammad sampai saat ini masih utuh, seluruh nabi utuh awakne sampai nengke maraq angkun siq maraq awal tekubur, maraq angkun awal temakamang, tekuburang, ie angkun awakne seluruh nabi sampai saat ini. Pedas atau pedas? Maka oleh sebab itu, ilmu bedoe ente, akal bedoe ente, itu untuk kita menentukan sikap kita, akidah kita, ilmu kita, dan amal kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titah julu inaq amaq semeton jari. Lemaq lain waktu, lain kesempatan, tesambung ie malik. Lamun araq tutur kata khilaf kurang lebih, tiang mohon ikhlas dimaafkan nggih.